¡Véngase para acá, señor! ¡Señor! ¡Véngase para acá! Jefe, se cayó un helicóptero aquí adentro. Sí, ahí están los camiones hasta atrás. Los que fueron agarrando hoy en fondo. No, los que fueron ahí ya fueron, güey. Nada más una patrulla, pero no. Nada más. ¿Cómo que qué, güey? No tenía logotipo de policía. Creo que no. No, pero ya fueron. No más. No, ya se murieron. No, yo lo vi, dije.